әліппе. А – алмұрт. Аю. Ә – әжі. Әтеш. Б – бауырсақ. Бала. В – вагон. Велосипед. Г – гүл. Газет. Г – ғалым. Ғарыш. Д – дүрбі. Доп. Е – есік. Есек. Йо – шахтер. Матрешка. Ж – жаға. Жастық. З – зырылдауық. Зымыран. И – ит. Инелік. Қысқа и – иот. Иог. К – кеме. Көріш. Қ – қалам. Қоян. Л – лупа. Лимон. М – маса. Мысық. Н – найзағай. Нан. Ын – аңдар. Жаңғақ. О – орындық. Ою. Ө – өрік. Өрмекші. П – піл. Пойыз. Р – радио. Робот. С – сағат. Су. Т – ту. Тарақ. У – уылдырық. Тау. О – ұшу. Оя. Ө – үкі. Үтік. Ф – фотоаппарат. Фен. Х – хат. Халат. Ха – гауһар. Жиһаз. Ц – цемент. Цирк. Ч – чек. Чемпион. Ш – шар. Шай. Щетка. Борщ. Айыру белгісі. Подъезд. Объектив. Ы – ыдыс. Ыстық. Ү – ілгіш. Ірімшік. Жіңішкелік белгісі. Конки. Альбом. Э – экскаватор. Эскимо. Ю – аю. Кию. Я – яхта. Кияр. Сау бол.